Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны иргылахоит амедицинатә центр. Агәабзиарахьчара азҵаарақәа ирылацәажәон ҳтәыла анапхгараҿы. Алхрақәа рҽырзыҟарҵоит. Алхратә комиссиа хада аҟны зыҽҭазгалаз акандидатцәа аршаҳаҭгақәа рырҭоит. Хра злоу ацхыраара. Агәыҳалалратә фонд «Азҳара» Аԥсны адемографиатә проблема аӡбараҿы алагала ҟанаҵоит. Аԥсны иргылахоит амедицинатә центр. Абарҭи егьырҭ агәабзиарахьчараҿы иактуалтәу азҵаарақәеи ирылацәажәон иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гоови реиԥылараҿы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Атәыла ахада еиликаауан уаанӡа агәабзиарахьчара аминистрра анапхгара рҿаԥхьа иқәгылаз азҵаарақәа рыӡбашьа шымҩаԥысуа. Анзор Назымович, я хотел бы узнать, на какой стадии работы по диспансеризации нашего населения. Второй вопрос, касающийся центра, о котором мы с вами говорили, медицинский центр, который должен стать основой работ по вопросам проблем кардиологии и других направлений, которые важны для нашего населения. И тема медицинского страхования. Я, насколько знаю, контакты, которые были в последнее время, свидетельствуют о том, что работа ведётся, но я хотел бы от вас услышать более конкретно, на какой стадии находятся все эти работы. Аминистр Анзор Гоов хәҭаа-хәҭаала дырзааҭгылеит иҟарҵахьоуи рҿаԥхьа ус нагӡатәқәас иқәгылои ртәы. Рауль Джумкович, согласно вашему распоряжению, мы проводили диспансеризацию в трёх районах, закончили. Это Ткварчалийский район, Очамчирский и Гагрский район. Сейчас в этом году заложены финансовые средства на продолжение этой диспансеризации в Гунибском районе и дальше уже Гудаутский. Всё, в этом году, вот буквально в марте, мы начинаем, продолжаем эту работу по диспансеризации. Вы мне скажите, а какое количество охватило население? Всё охвачено было? Да, да, да. Все, кто пришли, все были обследованы, и материалы... Все, кто пришли, а кто не пришёл? Кто не пришёл, они постепенно приходят уже, и детское всё охвачено полностью. Остальные все доходят, уже потихонечку они приходят и дальше дообследуются. Компьютерная база. Всё полностью обеспечили, полностью все районы компьютерами и техникой, и программой. База данных больных. Все, она есть, отчёты уже есть у вас, мы прислали в кабинет министров отчёты и все сводки, и всё полностью отослали. Не только больных, и здоровых. И здоровых, и всё. То есть паспорт здоровья сделан уже по трём районам. То, что вы поручали, мы это сделали уже. По вопросу медицинского центра многопрофильного, по вашему поручению, были проведены четыре встречи. Одна в Москве, три здесь. Приезжали и генеральный директор холдинга, и специалисты по формированию и обеспечению этого проекта инвестиционного многопрофильного высокотехнологического медицинского центра, куда будет входить кардиохирургия, центр планирования семьи, гемодиализ и централизованная лаборатория. Сегодня они были вот недавно тоже, третья встреча была рабочая у нас здесь. Мы посмотрели место, где это будет всё дислоцироваться, и сегодня они присылают нам меморандум, который будет озвучен и представлен вам на согласование уже юридических вопросов, которые подлежат основе формирования этого центра уже. То есть они включились полностью в работу, и полностью всё это идёт своим чередом. Вопросы, касаемые обеспечения российских граждан, проживающих на территории Абхазии, полисами обязательного медицинского страхования, были также проведены по вашему поручению четыре встречи, одна в Москве и три здесь, с привлечением представителей Минздрава Российской Федерации, Федерального фонда обязательного медицинского страхования. Прошлая встреча вот буквально недавно была, они приехали сюда, и мы посмотрели пункты уже, где должны быть выданы, то есть эти полиса будут. Аминистр убасгьы иҳәеит, Аԥсны амедицинатә центр аргылара ишаҭаххо 350-400 миллион мааҭ иреиҵамкәа, уи иақәырхарџьуа аинвестициатә ԥарақәа шракәу, аха Урыстәыла аиҳабыра ареспублика иазыҟарҵо аинвестициатә программа ишалам. Аԥсны Ахада иазгәеиҭеит, Урыстәыла амедицинатә каԥса ауааԥсыра рыҭара иалагаанӡа, ачымазара бааԥс зцәа иалоу Урыстәылатәи ахәышәтәырҭақәа рахь рдәықәҵара аус ишацҵахо. Иҳәеит, ачымазцәа ирыцу аҭынхацәа рфинанстә зҵаарақәа рыӡбара аҭахны ишыҟоу. Аиԥылара ашьҭахь Анзор Гоов ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥснытәи аҳақьымцәа рзанааҭтә дырра аизырҳаразы Урыстәылатәи аҟазацәа араҟа акурсқәа рымҩаԥгара ишалаго. Аԥсны Ахада идҵала ахәышәтәырҭақәа русушьазы ишеиҿкаау ауаажәлар рхаҭарнакцәа злахәу адисциплинартә комиссиа, иаарласны раԥхьатәи уи аилатәара шымҩаԥгахо. Даур Инаԥшьба, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Март 12 рзы имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа аҽрылархәразы алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы рыҽҭаргалахьеит 35-ҩык акандидатцәа. Урҭ рнапаҿы ирыҭахоит алхрақәа ишрылахәу атәы зҳәо аршаҳаҭгақәа. Уи нахыс акандидатцәа агитациа амҩаԥгаразы алшара роуеит. Алхратә комиссиа хада алахәылацәа имҩаԥырго аилатәарақәа рҿы акандидатцәа рыхьӡала иаларҵаз ашәҟәқәа аилагара рымоу-ирымаму гәаҭаны, акомиссиа азин рнаҭоит алхрақәа рахь анеиразы. Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхрақәа рымҩаԥгаразы аамҭа маҷны иаанхеит. Ари аҭакԥхықәра ду зцу аус еиҿкаарала имҩаԥысроуп. Убас алхратә комиссиаҿы ашәҟәы иҭагалоуп 136 аԥшьгаратә гәыԥи аполитикатә партиақәа ԥшьбеи. Февраль 10 инаркны ихацыркхеит адепутатрахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара. Уи хыркәшахоит алхрақәа 10 мш шрыго, март 2 рзы. Аԥшьгаратә гәыԥқәа рҟынтәи акандидатцәа рышәҟәқәа рыдкылара хыркәшахоит февраль 20 рзы. 132-ҩык иаларҵахьеит, партиақәа иаламҵаӡакәа, апартиақәа зегьы рышәҟәқәа иаларҵахьеит. Апартиақәа зегьы-зегьы ртәы ҳадаҳкылахьеит. Жәецы аизара ианҳамаз, Аинар, партиа Аинар атәы ҳадаҳкылеит, ҩык, значит, иқәгылан дара рҟынтәи, рызынтәык гәаҳҭеит, рышәҟәқәа зегьы гәаҭан, иҳашьҭхьеит. Хпартиак иахьала ҳазааҭгылеит, ҳахәаԥшит, ишыҟарҵаз, ишаарҭиз рышәҟәқәа зегьы аагәаҭан, урҭ ртәқәагьы зегьы ҳадаҳкылеит. Алхратә комиссиа хада алахәылацәа аизарақәа мҩаԥыргоит, урҭ рҟны иахәаԥшуеит Жәлар Реизара адепутатрахь зкандидатурақәа ықәзыргылаз ршәҟәқәа агха рымоу ирымаму. Иахьанӡа аилагарақәа аарԥшымызт. Ашәҟәқәа иҳауз зегьы-зегьы даара ирацәан, даара ирацәаны иҳадаҳкылеит. Исҳәарц сылшоит, значит, азин заҳамҭаз ауаҩԥсы дҟамлеит, избанзар рышәҟәқәа зегьы ибзианы, имазеины иаҟан. Уа агхақәа иаҟақәазгьы, значит, убриаҟара ицәгьаны ирацәаны иҟаӡамызт, иаанукылартә рышәҟәқәа. Иҳәатәуп иара убас, Жәлар Реизара адепутатрахь зкандидатура ықәзыргылаз алхратә комиссиа аҟынтә хаҭала аршаҳаҭга анроулак нахыс аӡыргара алагара азин шрымоу. Ашәҟәы аниоулак кандидат депутатуп ҳәа ашәҟәы аниоу, убри аахыс иара агитациа азиур зин имоуп. Ҳаиааиуа амза 2-нӡа арегистрациақәа зегьы ҳрылгароуп. Амза 2 рзы амза 12-нӡа аамҭа рымоуп, рызынтәык дарбанзаалакгьы рызынтәык агитациа аҟаҵара. Алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа иажәақәа рыла, урҭ аусура иазыхиоуп, ԥынгыла ҳәа акгьы рымам. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра аканал Жәлар Реизарахь акандидатцәа зегьы аефиртә аамҭа еиҟараны ирнаҭоит. Абри атәы ҳәан Аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥгаз апресс-конференциаҿы. Иара убасгьы уаҟа ирзааҭгылан ателедебатқәа рымҩаԥгашьа аформақәа, урҭ рысценари. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ателедебатқәа хацыркхоит февраль 21 инаркны. Акандидатцәа зегьы аефиртә аамҭа еиҟараны ирыҭахоит, хәыда-ԥсада 18 минуҭ рзалхуп. Урҭ рахьтә 15 минуҭ ателедебатқәа, 3 минуҭк агитациатә роликқәа. Ахә зыхшәаатәу аефир акәзар, уи уажәнатә иалагар алшоит. Иара шьақәгылахоит 5 минуҭк иҟоу агитациатә роликқәеи адырраҭара алахәхаразы 10 минуҭки рыла. Ишыжәдыруа еиԥш, лассы имҩаԥысраны иҟоуп Жәлар Реизара адепутатцәа ралхрақәа. Убри инамаданы Ацентр алхратә комиссиеи Аԥсуа телехәаԥшреи иаԥырҵеит аԥҟарақәа агитациа Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы ишаныԥшуа ҳзырбо. Убри иахьа ҳалацәажәар сҭахуп. Азакәан, Конституциатә закәан излаҳәо ала, доусы акандидат еиҟараны хәыда-ԥсада аамҭа рыҭахоит. Насгьы еиҟараны аҭагылазаашьақәа рыҭахоит ахәԥса змоу аамҭа ахархәараан. Ателедебатқәа мҩаԥысуеит алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы иқәгылоу адепутатрахь акандидатцәа рыбжьара. Алхратә кампаниа аламҭалаз Аԥснытәи ателерадиоеилахәыра аканал аҿы имҩаԥгахоит 35 ефир ателедебатқәа, алхырҭатә ҭыԥ хадақәа шаҟа аҟара. Урҭ реишьҭагылашьеи аефир ахь ианҭыҵуа амши алырхуеит алхратә комиссиа хадаҿы ацәҭаԥсарала. Ателедебатқәа цалоит есыҽны ахәылбыҽха асааҭ 10 инаркны 11 рҟынӡа. Уи ахыԥхьаӡареи аамҭеи рхьыԥшхоит алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы акандидатцәа рхыԥхьаӡара. Ажәакала, ҽнак ателедебатқәа ирыҭахоит сааҭки бжаки ҳәа азгәеиҭеит Аԥсуа телерадиоеилахәыра аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Инал Лазба. Апресс-конференциаҿы иазааҭгылан убасгьы акандидатцәа зегьы ирымоу аамҭа рхы иархәаны рыпрограмма иахцәажәар, рхы ӡырыргар, рпартиа атәы мамзаргьы актуалра зҵоу азҵаарақәа рзы ргәаанагара рҳәарц шыҟало. Иҵегьы инаҵшьны иазгәасҭар сҭахуп агитациа шымҩаԥысуа Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы азакәан ишаҳәо ала, аҳәынҭқарратә бызшәала, насгьы урыс бызшәала. Ҳара иҳамоу аԥышәара убас ҳнарбоит, ателедебатқәа аефир анцо аан, акандидатцәа ирыцааиуеит рыдгылаҩцәа. Убри азыҳәан ҳаргьы ҳахиоуп, иҳамоуп хазы ирхианы ауада, иааиуа асасцәа зегьы убра ишиашоу ицо аефир иахәаԥшырц рылшоит. Аха иргәаласыршәар сҭахуп, аԥсуа телехәаԥшра режимтә обиектуп, убри аҟынтә аусура ахы мҩаԥысуа егьырҭ ауадақәа рҿы анеира иҟалаӡом. Агитациатә роликқәа ракәзар, ироуа 3 минуҭк ахыхь ателерадиоеилахәыра ирнаҭоит ахәԥса зыхшәаатәу аефир 1000 мааҭ минуҭк азы, аха уи 5 минуҭк иреиҳамхароуп. Ҳара ҳканал аҿы иара аролик ахаҭа аҟаҵара иартәоит 12 000 мааҭ. Дара аефир ахь иҭыҵлоит асааҭ 3 инаркны 11 рҟынӡа. Иара убас Аԥсуа радиоаҿы акандидатцәа хәыда-ԥсада аамҭа рымоуп 5-5 минуҭ. Иҳәатәуп уажәтәи ателедебатқәа рҿы алхыҩцәа рызҵаарақәа ишиашоу аҭира шрылымшо. Згәаанагара зҳәарц зҭаху аԥсуа телехәаԥшра асоциалтә ҳақәа рҿы иҟоу аофициалтә даҟьахь инарышьҭроуп. Урҭ азҵаарақәа атемала еихшаны адепутатцәа ирыдгалахоит. Аефир ахь аҭыҵра амши аамҭеи алнахуеит алхратә комиссиа хада ацәҭаԥсара инақәыршәаны. Акандидатцәа аефир ахь аҭыҵра мышк шагу рҽанырҵароуп. Сима Аргәын, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭаацәараҿы аҩбатәи ахшара анаҩс ииз ирзыршәоит 100 000 мааҭ аԥара. Уи зыбзоуроу ҳҭыжьымҭақәа рҿы ишазгәаҳҭахьоу еиԥш, агәыҳалалратә фонд Азҳара аусура ауп. Иахьазы 13 ҭаацәара рбанктә хыԥхьаӡаларҭахь аԥара ииаргахьеит. Аӡәырҩы иарбан шәҟәқәоу иеизгатәу, мамзаргьы иабанеитәу ҳәа азҵаара рызцәырҵуеит. Агәыҳалалратә фонд Азҳара аофис ыҟоуп Аҟәа, Сахаров имҩаду, арепатриациа ахыбраҿы. Ажәабжь иацылҵоит Елана Лашәриаԥҳа. Агәыҳалалратә фонд Азҳара аиҿкааҩцәа хықәкыс ирымоуп Аԥсны адемографиатә проблема аӡбара ацхраара, аԥсуа ҭаацәарақәа реизҳаразы ахәыҷқәа рхылҵларцаз ирымазароуп изықәгәыӷуа, иӷәӷәоу афинанстә шьаҭа. Убриоуп хықәкы хадасгьы иҟаз адепутат Леонид Чамагәуа хантәаҩыс дызмоу афонд анеиҿыркаауазгьы. Жәлар реизара адепутат иҳәоит ари аҩыза ажәалагала апарламент адепутатцәа зегьы еицҿакны адгылара шарҭаз. Афонд ахь арзаҳал алазҵаз рхыԥхьаӡара макьаназ ирацәаӡам. Шәкы-шәкы нызқь мааҭ рырҭахьеит 13 ҭаацәара. Арзаҳалқәа даҽа 17 ахәаԥшраз ишьҭоуп. Аӡәык-ҩыџьа хшара змоу урҭ рбара иаҳа имариоуп, аха хҩык, ԥшьҩык, хәҩык инеиҳаны ахшара змоу убарҭ ацхыраара рҭахуп ҳәа ҳгәы ианаанага, абра бжьыҭирала иҳадаҳкылеит абиуџьет, убра иарбоуп ацхыраара 30 миллион убри афонд ашҟа инеиуа, насгьы ҳарҭгьы излауоу ала, нас, попечительский совет рҳәоит, нас ахәылаԥшыҩцәа рхеидкыла ыҟоуп, убра аспикер дахагылоуп, убрангьы ашәҟәқәа ҳҩоит, ацхыраара ҳазҭо ауаа ыҟоуп, иахьа ҳхатә џьабаала миллионки 350 мааҭ ҳхәшәахьеит, убри 13 аҭӡы ироухьеит. Афонд аусура ахацыркразы ихымԥадатәу афинансқәа рхыԥхьаӡалараҿы ацхыраара ҟазҵо аилакқәеи аиҿкаарақәеи рхыԥхьаӡара рацәоуп. Имаҷҩым мызктәи зулафахәы уи ахызыԥхьаӡало аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәагьы. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәагьы мызктәи рулафахәы еидкылан афонд ахыԥхьаӡаларҭахь ииаргеит. Иара убасгьы афонд аҟынтәи есымза иазыԥҵәо аамҭа нҵәаанӡа аҭаацәарақәа 3000 мааҭ ацхыраагӡагьы роулоит. Даара ирацәаны аҭелқәагьы ирысҭоит, изҵаауеит, сара иаразнакала исҳәар сҭахуп, абри аҭыӡҭыԥ ахьаауа ауаа ахьнеиша, избан акәзар, изныкыми-ҩынтәыми ҳҳәеит, аха уажәыгьы нас иззымдыруа ыҟоуп. Сахаров имҩаду 33, уи арепатриациа ахьаауа ахыбраҿоуп, актәи аихагылаҿоуп, ухьааҩнало арыӷьарала аҳасаб еилыргарҭаҿы, убра аус луеит Инга Хәырхәмал, убри лҿы инеиуа рызегь дрыцхраауеит, ақьаадқәа уа рацәак аизгара аҭахӡам, уа аира аршаҳаҭга, нас хаҵеи ԥҳәыси шеибагаз рыршаҳаҭга, уи ада акы заҵәык аҩны ирымам ҳәа иԥхьаӡоу, абри нас асправка аҭаацәара нас рыхыԥхьаӡара ахәыҷқәа ирымоу, нас дус дахьынхо администрациа ақыҭа акәзар, УЖКХ рҳәоит, нас ақалақь аҿы акәзар, уаҳа ус ауадаҩ иалаҳҵом, нас, жәамш, ҩымчыбжь рыҩныҵҟа, уа еилатәоу ҳахәаԥшуеит, ари нас ишахәҭоу иара акритериақәа ирықәшәозар, хара имгакәа иаразнакала анапахьы ироуҟаҳҵоит, насгьы нас иаҳҳәахьеит, уи ҽазнык исҳәоит, шықәсык аҩныҵҟагьы 3-3 нызқь нас ахәыҷы еибаразы аҳан аԥара роуа убас нас. Аԥсара ҳадаҳкылеит. Леонид Чамагәуа иҳәоит, ауааԥсыра иаарышьҭуа аԥарақәа еиҳахар ишышьҭырхуа аҭаацәара ирзыршәогьы. Араҟа иазгәаҭатәуп макьана аҩбатәи инахыс ииуа зегьы ирзыршәо ԥарак шакәу, даҽакала иуҳәозар, аԥшьбатәи иакәзаргьы, ажәабатәи иакәзаргьы ииз аҭаацәа 100 000 мааҭ роуп ирзыршәо. Аха ари азҵаара аӡбара афонд анапхгара хықәкыс ирымоуп. Дара ирҳәоит, агәыӷра шыҟоу, хәҩык иреиҳаны измоу аҭаацәарақәа ирзыршәогьы мышкызны еиҳахап ҳәа. Ҿарацәагьы аӡәык-ҩыџьа ахшара змоу изҵаауеит, абри ҳаԥыхьа иҟалома, егьиума, нас ухрацәажәо, нас гәаартыла ирҳәоит, нас ҩыџьа ҳамоуп, ахԥатәи дҳаур ҳҭахуп, абра, абри ҳаԥыхьа иҟало сынтәатәила, иара сынтәала инҵәоу егьиу ҳәа, уи азыҳәан ҳарҭгьы убас ҳгәы иаанагоит, абра ҳалацәажәахьеит, абри иааиуа апарламент ҿыц, нас уаанӡа иҟаз дақәымшәар, ҿыц иааиуа рызегь, ҳазегь ҳаԥсыуоуп, ара днагәҭасны далацәажәоит ҳәа сгәы иаанагаӡом, абри аус абра иҵегь иацҵаны аус уатәуп, иара 100 000 ыҟазар, 150 ҿынӡа ишьҭыхтәуп, иҵегь аус уатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Леонид Чамагәуа иазгәеиҭоит афонд азҳара хықәкыс ишамоу, ирымоу афинанстә лшарақәа иахьынӡауала реизырҳара, урҭ ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рызшәаразы. Иара иҳәоит ибзиан ишеиликаауа, ишыҟоу 100 000 мааҭ ззы иԥара дуум ауаагьы, аха хҩык, ԥшьҩык, мамзаргьы уи еиҳаны ахшара зааӡо аҭаацәара рзы ари цхыраагӡа дууп. Мышкызны иара, нас, ипотека рҳәоит, нас, ацхыраара аҳәынҭқаргьы иҟаиҵап ҳәа, аҳәынҭқарра иҟанаҵап ҳәагьы сгәы иаанагоит, нас, уи ҟаҳамҵар ԥсыхәа ҳамаӡам, нас, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит. Хыҵакырҭа змам ауаа ыҟоуп, аҭаацәа ыҟоуп, убрагьы убас сгәы иаанагоит, афондгьы, нас, иаҳҳәап, абри ауал наиқәиҵозар, ауаҭах џьаракыр иоуратәы иҟалозар, убраантәи афонд изиашоу уахь, нас, аԥара иқәын, аха ахԥатәи дышимаз ԥшьҩык, хәҩык аниоу, анаҩс афонд ахахьы игоит, амни ауал аҳәынҭқар аԥхьа иқәу убасгьы ҟауҵар алшоит, уи иахьа уаҵәы иҟалоит ҳәа са исзыҳәаӡом, аха абра шықәсык, ҩышықәса аҩныҵҟа аус ҳазур, абри хәыҷык иуадаҩуп, аиаша уҳәозар, уи нас, аха иҳазур, ауаа ҳагәра ргар, аҭаацәарақәагьы рхәыҷқәа рыхшара иҵегьы ирацәаны иио иҟалоит, нас ҳарҭгьы, нас иақәҳаргәыӷратә убас алшарақәа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, ари ауаа ирныԥшуеит, иахьагьы иубарҭоуп ауаа анаҳзааиуа ирҳәо ала. Агәыҳалалратә фонд азҳара ахантәаҩы иҳәоит, иахьатәи аамҭазы аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иҵарны иқәгылоу, нас ҳәа иахымгакәа зыӡбара лассы иалагатәу зҵааран ишыҟоу адемографиа аҭагылазаашьа. Аԥшқа ибара иахьа ус имариаӡам, ирацәоуп уи ииҭаху. Ари аус аҟны ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа аҳәынҭқарра ацхыраара ду рыҭараз алшарақәа амаӡам. Даара адемографиа аахәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари еиҳау ус ҳамаӡам, са сгәы иаанагоит, иахьа нас ҳазегьы адепутатра ашҟа ҳаихеит, уаагьы нас иахьа нас иуҭаху, иуҭахым уҩызцәа удгылоит, аныхра азыҳәан нас ашьот аауртыр ҟалоит, уа аҟәрышьқәак урҭар ҟалоит, ицхыраар ҟалоит, ус еиԥш алшара змоугьы абри афонд шаауа рхармыршҭааит, ажәлар усгьы ҳардыруеит, ҳабзиоу, ҳацәгьоу, убра нас хәыҷык ирыгҳажьыр, ҳалистовкақәа, ҳагитплакатқәа, абри абрахь ииаҳгар, убра иаҳау убас ажәлар ирныԥшуеит, ирзеиӷьхоит. Мчыбжьқәак раԥхьа агәыҳалалратә фонд азҳара аусзуҩцәа даҽа фҭаацәарак рнапаҿы ирырҭеит рбанктә хыԥхьаӡаларҭахь 100 000 мааҭ шиагоз ршаҳаҭуа ашәҟәқәа. Дара авидеокамера рҽацәыԥхьаркуеит, ирҭахӡам ацәажәара. Аха ус хаҭала ианҳацәажәоз ирҳәеит, арҭ аԥарақәа рыхшара ишрыхҭнырҵо, иҭабуп ҳәагьы рарҳәеит афонд аиҿкааҩцәа. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Афонд азҳара ацхыраара азҭарц зҭаху зегьы аԥара нашәышьҭырц шәылшоит аекран аҿы ижәбо ахыԥхьаӡаларҭахь. Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонди, Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрреи ажурнал Алашареи ирыларҳәеит аицлабра ахәыҷтәы жәабжьқәа рыҩразы. Иреиӷьу ажәабжьқәа алхны сахьала еиқәыршәаны иҭыжьхоит. Атема иацылҵоит Альбина Жьиԥҳа. Анацәа, абацәа, андуцәа, абдуцәа, ахәыҷқәа ажәабжьқәа рзызхәыцуаз зегьы, шәхы алашәырхәыр шәылшоит аицлабра «Алашарбага» ҳәа хьӡыс измоу. Аԥсшәа арҿиареи ахәыҷтәы литература аларҵәареи хықәкыс иҟаҵаны, иду амилаҭқәа реиҿкаара ахәыҷтәы фонд ҳтәыла ауааԥсыра зегьы ирыланаҳәеит аицлабра. Ҳазегьы ҳгәалашәоит ҳабацәеи ҳанацәеи ҳабдуцәеи инҳарҳәоз ажәабжьқәа, еиуеиԥшым ажәабжьқәа, сзыҳәангьы акыр ибзианы уи исгәалашәоит. Убарҭ ҳгәы иаанагеит, дара убарҭ Абарҭ рызегьы ирҩырц ахәыҷқәа рзыҳәан ажәабжьқәа, дара ргәы иҭоу рҩырц. Уи азыҳәан ҳаахәыцын, ишьақәҳаргылеит Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи министрреи, аԥсуа журнал Алашареи, нас А-Мобаил информациатә спонсорство ҳарҭеит, ҳаицны ҳгәы иаанагеит, иҟаҳҵап абри аицлабра. Аицлабра алахәхаразы ихәыцтәуп ажәабжь 15 бӷьыц рҟынӡа. Иара аҩызар ҟалоит тәым бызшәалагьы, анаҩс иара ҳаԥсшәахь еиҭагахоит, аха аԥыжәара амоуп ҳмилаҭ бызшәа. Аҩымҭа нагатәуп ажурнал Алашара аредакциахь, мамзаргьы Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистррахь. Ажәабжь ахәшьара арҭоит аспециалистцәа, дара рыӡбамҭала еилкаахоит аҩымҭа акьыԥхь абоу, иамбоу. Ахәыҷтәы литература ахәыҷқәа рааӡараҿы иалшо рацәоуп, абзиеи ацәгьеи, амцеи аҵабырги реилыргара уҳәа аԥхьаҩ қәыԥш ашәҟәы аинтерес изцәырнагар, уи иара изы иааӡагахоит. Асахьаркыратә литература аҟара ауаҩы дзааӡо даҽакы ыҟамзар ҟалап. Убри аҟнытә абри аус ҳаруырц ҳҭахуп. Раԥхьаӡа иргыланы ҳара ахәыҷтәы литература шаҳзымхо убарҭоуп ҳашколқәа рҿы, ҳхәыҷбаҳчақәа рҿы. Уажәы иҳадыргалаз еиду амилаҭқәа реиҿкаара иатәу ахәыҷтәы фонд иҳадыргалаз апроект, ари даара ихазнауп ҳәа ҳгәы изаанаго убри ауп. Дара еиқәырдыршәараны иҟоу ашәҟәқәа, ахәыҷтәы литература, иагәылалараны иҟоу ажәабжьқәа зегь сахьала еиқәыршәаны, анаҩсан хәыда-ԥсада иаргәаҟуа изҭаху ашколқәа ирыҭазаауеит. Абраҟа иазгәасҭарц сҭахуп, ахәыҷы ҳара идаҳгало раԥхьаӡа иргыланы ааӡара процесс иацхраауа, иааӡаганы, иҿырԥшыганы, абас еиԥш идызгало ажәабжьқәа ракәзароуп. Аҵареи аҵарадырреи рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Медеиа Ченгелиа иазгәалҭоит аицлабра иабзоураны алакә бзиақәа шӡыргахо агәра ганы дшыҟоу. Ахәыҷқәа рзын ари иааӡагоуп, ари аҭаацәа рзыҳәангьы иааӡагоуп, ахәыҷы мацара изын акәзар. Алҵшәагьы иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥшуп ари аконкурс алҵшәа бзиақәа иоуеит ҳәа. Аицлабра мҩаԥысуеит февраль 13 инаркны март 15-нӡа. Иреиӷьӡоу ажәабжьқәа хԥа ҳамҭала иалкаахоит. Альбина Жьиԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата иацнаҵоит агәыҳалалратә акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны арҭ амшқәа рзы ацхыраара рыҭан Тҟәарчал ақалақь аҿы инхо ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа. Ачашыла, ахәша, ашьақар уҳәа ауаҩы зда дхәарҭам афатәқәа 40 ҭаацәара рҟынӡа ирызшан. Ахәаахәҭра-аглыхратә палата иҟанаҵаз ацхыраара иҭабуп ҳәа ахырҳәааит Тҟәарчал араион ахада лхаҭыԥуаҩ Витали Кәыҵниеи, иара убас араион аҵараҟәша аиҳабы Манана Арышԥҳаи. Аԥсны ахәаахәҭра-аглыхратә палата ахаҭарнакцәа ирҳәеит аԥхьаҟагьы ас еиԥш иҟоу агәыҳалалратә усмҩаԥгатәқәа ишрыцҵахо. 2016 шықәсазы Урыстәылатәи атуристцәа еиҳарак изҭаауаз аҳәаанырцәтәи атәылақәа 24 ираԥхьагылахеит Аԥсны. Абас азгәанаҭеит Урыстәылатәи аналитикатә маҵзура Турстат. Ҵыԥх Аԥсны иаҭааит 1 500 000-ҩык аԥсшьаҩцәа. Уи ҵыԥхцәа аасҭа 15% рыла еиҳауп. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, ҳазҭалаз амчыбжь аԥхьатәи амшқәа рзы анырра анаҭоит ихьшәашәоу аҩадамра ҭашәарантәи иааиуа аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Уи иабзоураны аԥсҭҳәақәа хылоит ақәа леиӡом. Ахаша инаркны амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, избанзар анырра анаҭоит аҩада Атлантикатәи аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иацзаауеит ахьшәашәара. Аҳауа ԥхара лаҟәхоит ҽынла 2 градуск рҟынӡа, асы леиргьы алшоит. Амчыбжь анҵәамҭазы амш еилгоит. Уаҵәы аԥсҭҳәақәа хылоит, уахынла шьыжь еиҳа ақәа леиӡом, аха амш аҩбатәи азбжазы ақәа баа-сабаа леир алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла градуск рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 4 градуск, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа ҽынла градуск ыҟоуп, уахынла 2 градуск рҟынӡа ихьҭахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа Гал ҽынла 4 градуск рҟынӡа, уахынла градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 2 градуск рҟынӡа, уахынла градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Очамчыра ҽынла 7 градуск, уахынла градуск рҟынӡа, Гәылрыԥшь ҽынла 7 градуск, уахынла градуск рҟынӡа иԥхаррахоит. Аԥсны амраҭашәаратәи ахәҭа, Гагра уахынла 2 градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Пицунда уахынла градуск, ҽынла 7 градуск ыҟоуп, ақәа леиуеит. Гәдоуҭа уахынла 2 градуск, ҽынла 5 градуск рҟынӡа. Афон Ҿыц уахынла 3 градуск, ҽынла 6 градуск рҟынӡа иԥхаррахоит, ақәа леиуеит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа ҳауаԥхара уахынла 2 градуск, ҽынла 5 градуск ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 7 градуск рҟынӡа. Ажәлар рызгәаҭарақәа рыла, иааиуа амшқәа рзы лассы-лассы анаҟә жәбозар, ааԥын ԥхаррахоит. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.